Silent. Shalom. Horas Bapa Inang hita haganupan. Sadari on mingguta ai ma minggu paonomkon dob Trinitatis. Janah sadari on iadapkon hita do ai ma manaksihon hata haporsayaon bani niombahta. Selamat hari Minggu janah selamat markebaktian ma hubani hita. Jadi ibere nami panorang saat teduh. Amin. Mandoding hita hubani Haleluya nomor 450, ayat 1, 2 pakon 5, janah ayat paduahon holi jongjong ma hita ganupan. Ayat 2. Ayat 3. Ibagas goran ni Naibata Bapa, pakon Tuhan Jesus Kristus ampa Tonduy Napansing, sitompa langit pakon tanoh on. Amen. Ise na manggalakkon banggal ni uhur, ai do na pasangapkon Ahu. Anjaha ise na mardalan ibagas hapintoran, hubani do patalaronku hatuaonku. Haleluya, haleluya, haleluya. Martonggo ma hita. Ham Tuhan Naibata, paridop ni uhur na tarsulut. Tarima kasih ma hatahonon nami hu Bamu, halani idop ni uhur-Mu na mambere malas ni uhur, hadameon ampa hasadaon hubannami panorang on. Usehon Ham ma Tonduy-Mu hubagas uhur nami, ase margogoh hanami mantaluhon kuasa ni dosa, janah tongtong ipindahi hanami harajaon-Mu. Pahakkon Ham ma hubannami banggal ni idop ni uhur-Mu in, ase ibotoh hanami maridop ni uhur homa dompak hasoman nami. Marhitei Anak-Mu Jesus Kristus Sipangoluh in, martonggo hanami hu Bamu. Amen. Hundul ma kuria, mandoding. Mandoding hita humbani Haleluya nomor 201, ayat 1, 2, 5 pakon 6. Puji tongtong Jahowa tongon. Ayat 2. Ayat 3. Riap ma hita jongkong. Martonggo ma hita, sopotkon hita ma dosanta hubani Tuhan Naibata. Ham Tuhan Naibata, Bapa nami na i nagori atas, maridop ni uhur mangidah hanami, na roh do hanami jolma pardosa on hu lobei-Mu, mansopotkon dosa nami na buei. Hotop do hiranan hasoman, na mangarahkon pambahenan na madear humbannami. Gati homa do hanami lang parduli hubani hasoman, janah gati hanami hurang sirsir manjalo pardearan humbani hasoman. Habasaron, halayakon pakon uhur, gati lang jumpah bannami. Hurang sirsir mangarusi pingkiran ni hasoman, parsahap pakon pambahenannami, gati paroh ringis ni hasoman. Gati lang na madear ibahen hanami balos ni na madear, na binahen ni hasoman dompak hanami. Hurang do hanami manonggohon hasomannami. Hurang ringgas do hanami mangapoi halak na ibagas pusok ni uhur, patoguhkon halak na ibagas hagalekon pakon panulian. Sonai age badannami dompak Ham, gati do lang isuhuni hanami. Halani ai ma, ase roh hanami mansopotkon dosanami. Maidop ma uhurMu, sasap Ham ma dosanami in. Pargogohi janah ajari Ham ma hanami mandalankon hataMu ibagas goluhnami. Ipangindo hanami on hu Bamu, ibagas Goran ni AnakMu Jesus Kristus, Tuhan janah Sipaluah hanami. Amen. Tangar anjaha porsayai hita ma hata ni Naibata, Bagabaga pasal hasasapan ni dosa. Domma hupasisi salahmu songon hombun, anjaha songon hombun na manorap dosamu. Mulak ma ho hu Bakku, ai Ahu do na manobus ho. Ibagas holong ni Naibata, domma isasap haganup dosanta. Halani ai, pataridahkon hita ma tanda-tanda ni pargoluhan na bayu. Hasangapon ma bani Naibata i Bamu. Amen. Unduk ma kuria. Bapa inang na maposo na ihaholongi Tuhanta Jesus Kristus, ipuji hita Tuhanta marhitei doding Haleluya nomor 238 ayat 1 pakon 2. Ayat 2. Riap ma hita jongjong. Saksihon hita ma haporsayaonta in, songon na sinaksihon ni haganup halak na porsaya bani sab tanoh on. Ahu porsaya bani Naibata Bapa, Pargogo na so tarimbang, na manompa langit pakon tanoh on. Ahu porsaya bani Jesus Kristus, Anak ni Naibata na sasada in, in do Tuhanta, na tinubuhkon ni si Maria, sanggah lape haganupan, marhitei Tonduy Napansing, na manaron na parhit bani panorang ni si Pontius Pilatus, iparsilangkon, matei anjaha itanom, turun hu nagori toruh, mulak manggoluh humbani na matei bani ari patoluhon, naik hu surga, anjaha hundul i siamun ni Naibata Bapa, pargogoh na so tarimbang in, hunjai ma Ia mulak magira, laho manguhumi halak na manggoluh pakon na dob matei. Ahu porsaya bani Tonduy Napansing, bani kuria parsadaan na mapansing in, parsaoran ni sagala na mapansing in, bani hasasapan dosa, bani parpuhoan ni angkula, pakon bani hagoluhan sadokah ni dokahni. Amin. Puji hita Tuhanta marhitei doding Haleluya nomor 238, ayat 4 pakon 6. Ayat 6. Kuria ni Tuhanta, bani panorang on sihol ma hita manadongkon acara manaksihon haporsayaon bani 15 halak niombahta. Ase mandoding hita, janah sanggah mandoding on ase roh ma nasiam hu lobei na sihol manaksihon haporsayaon, janah nasiam orang tua ase jongjong bani ianan bei. Mandoding hita. Mandoding hita humbani Haleluya nomor 326 ayat 1 pakon 3, Tentara ni Jesus. Ididah nasiam do niombahta on jongjong nuan ijon na tardidi sanggah dakdanak SD. Sanggah pandidion ai marpadan do orang tuani laho mangajari pakon mamudahi, mamboan hu gareja janah marsuruh sidea mangguruhon hata ni Naibata. Domma marhorja Tuhan ibagas diri ni sidea. Sonari sihol luarhonon janah saksihononni ma haporsayaon ni sidea. Tuhanta mangkatahon, ai sagala na manaksihon Ahu i lobei ni jolma, saksihononku do ai i lobei ni Bapa na i nagori atas ai. Tapi sagala na marnalang Ahu i lobei ni jolma, parnalangonku do ai i lobei ni Bapa na i nagori atas ai. Ai maluah ma ham, anggo isaksihon ham marhitei pamanganmu Tuhan Jesus, anjaha ihaporsayai ham ibagas uhurmu, na dob ipuhoi Naibata Ia humbani na matei. Ai marhitei uhur do halak porsaya laho hu hapintoron, anjaha marhitei pamangan manaksihon laho hu haluahon. Nasiam na matoras ni sidea na sihol manaksihon on. Ididah nasiam do niombah nasiam. Hinaholongan ni uhur nasiam jongjong ijon. Patut do mangkatahon tarima kasih nasiam parlobei hubani Naibata, halani haganup idop ni uhurni na sendokah. Ai ipagoluh do sidea ronsi sonari, janah saut ibotoh sidea hata ni Naibata pakon dalan hu hagoluhan in. Anjaha patut do ingaton nasiam sadari on haganup pambahenan nasiam na hurang dompak niombah nasiam on. Ibere Naibata do sidea bani nasiam ase itogu-togu anjaha iajari nasiam sidea mangihutkon hata ni Naibata, janah manghagoluhkonsi. Iajari janah itonggohon nasiam do sidea humbani na dob ni in, ase sintong mangihutkon Tuhan in. Bani haganupan hurang ni pambahenan nasiam dompak sidea, patut unduk uhur nasiam dompak Naibata ibagas tonggo, mansopotkon haganupan ai. Sonari, na bere ma panorang bani nasiam orang tua, laho martonggo ibagas uhur mansopotkon haganupan ai. Nasiam na sihol manaksihon haporsayaon. Na jongjong do nasiam sonari i lobei ni Naibata na mangidah torus hubagas uhurmu pakon i lobei ni kuria on. Domma ibotoh nasiam harosuh pakon hagigi ni Naibata. Seng tarbahen nasiam be marsidalian bani ari paruhuman in. Anggo idingat nasiam pargoluhon nasiam ari-ari dob salpu in, patut do mangkatahon tarima kasih nasiam hubani Naibata halani haganup idop ni uhurni. Anjaha anggo idingat nasiam pambahenan nasiam dompak na matoras nasiam, ronsi haganup dousa nasiam, patut do marunduk ni uhur nasiam mardingat ai. Boan nasiam ma haganupan ai hubani Tuhan Jesus, ase isasap marhiteihon ni darohni na malurus manghophop pardousa, na mansopotkon dousani. Paubah nasiam ma uhur nasiam, anjaha pungkah nasiam ma pangabak na bayu humbani sadari on, ase tardalani nasiam dalan haluahon in, dalan hu hagoluhan na sadokah ni dokahni. Bani haganupan hahurangan pakon dousa nasiam, na bere ma panorang bani nasiam untuk berdoa dalam hati, untuk minta pengampunan atas dosa-dosa kepada Tuhan, kepada orang tua dan kepada siapa pun. Berdoa dalam hati. Martonggo ma hita. Ham Bapanami, Bapa na sintong janah na manontong, tarima kasih ma Bamu halani iramotkon Ham do niombahannami on humbani na dob in ronsi sonari. Maidop ma uhurMu, parmudu Ham ma ganup sidea. Bani hurang ni pambahenannami na dob in hubani sidea, sai sasap Ham ma ai anjaha ulang paturut Ham magou sidea halani hahurangannami. Sasap Ham ma homa dosa na hinorjahon ni sidea dompak Ham, dompak na matorasni pakon dompak hasoman ni jolma. Suruh Ham ma homa Tonduy Napansing hubagas uhur ni sidea, marhitei Tuhan Jesus Kristus, ase ibere sidea uhur ni bahen iananMu, ase gabe susianMu sidea humbani sonari nari ronsi sadokah ni dokahni. Patotap Ham ma horja na dob pinungkahMu ibagas uhur ni sidea, janah parorot Ham ma homa hanami on haganupan, ase ulang hu hamagouan, tapi ase ondos ma hanami hu hagoluhan na sadokah ni dokahni, marhitei AnakMu Jesus Kristus Tuhannami. Amin. Ase hundul ma nasiam na matoras ni sidea. Nasiam na sihol manaksihon haporsayaon. Balosi nasiam ma na husungkunhon on bani nasiam, i lobei ni Naibata pakon i lobei ni kuria on. Porsaya do ham bani Naibata sitorusan, Bapa, Anak pakon Tonduy Napansing, sitompa janah sipaluah hita? Porsaya do ham? Iparhatongon uhurmu do hata ni Naibata na tarsurat bani Padan na Basaia pakon Padan na Baru, songon na ginuruhonmu na sandokah, paboa ai do hansa dalan hu hagoluhan? Iparhatongon uhurmu do? Ra do ham manghagoluhkon haporsayaon na sintong in, tanda ni na dob matoras haporsayaonmu, janah ra do ham humbani gok ni uhurmu pakon bois ni gogohmu manaluhon haganupan dosa? Ra do ham? Ra do ham ringgas manjalo parpadanan na pansing songon na tinonahkon ni Tuhan Jesus, janah ra do ham mandalankon hawajiban-hawajiban bani kuriaNi? Ra do ham? Ase na marpadan do nasiam sonari pakon Naibata i lobei-lobei ni kuria on, ulang ma ilanggar nasiam padan ai. Sai bujur ma nasiam mardingat haganupan ai, ase lambin totap haporsayaon nasiam. Anggo sonai, saksihon nasiam ma hata haporsayaonta in. Satu, ya. Ahu porsaya Naibata Bapa, Pargogoh na so taribang, na manompa langit pakon tanoh on. Ahu porsaya bani Jesus Kristus, Anak ni Naibata na sasada in, in do Tuhanta, na tinubuhkon ni si Maria, sanggah na pe hagiaman, marhitei Tonduy Napansing, na manaron na bangkit bani panorang ni si Pontius Pilatus, iparsilangkon, matei anjaha itanom, turun hu nagori-gori, mulak manggoluh humbani na matei bani ari patoluhon, naik hu surga, anjaha hundul i siamun ni Naibata Bapa, Pargogoh na so taribang. Hunjai ma Ia mulak magira, laho manguhumi halak na manggoluh pakon na matei. Ahu porsaya bani Tonduy Napansing, bani kuria parsadaan na pansing, parsaoran ni sagala na pansing, bani hasasapan ni dosa, bani parpuhoan ni angkula, pakon bani hagoluhan na sadokah ni dokahni. Amin. Tarpuji ma Tuhan. Hata ni Naibata na gabe podah hubani Andrea Grace Josephine Siahaan. Dan sebagaimana kamu kehendaki supaya orang perbuat kepadamu, perbuatlah juga demikian kepada mereka. Amin. Jalo ham ma pasu-pasu humbani Tuhan Naibata Bapa, pakon AnakNi Tuhan Jesus Kristus, ampa Tonduy Napansing. Ipargogohi ma ham, pagoluhkon hataNi, ampa manaluhon dosa. Amin. Hata ni Naibata na gabe podah hubani Ardi Yavin Saragi. Aku tahu bahwa Engkau sanggup melakukan segala sesuatu dan tidak ada rencana-Mu yang gagal. Amin. Jadi hamba pasu-pasu bani Tuhan Naibata Bapa. Anak Tuhan Yesus Kristus, ampa Tonduy Na Pansing, pargogohi na hun mangkagoluhkon hatani ampa manaluhon dosa. Amin. Hata ni Naibata na gabe podah hubani Kristabel Evelyn Maura Purba. Sebab itu janganlah kamu khawatir akan hari besok, karena hari besok mempunyai kesusahannya sendiri. Kesusahan sehari cukuplah untuk sehari. Matius 6 ayat 34. Amin. Jalo ma pasu-pasu bani Tuhan Naibata Bapa, Anak Tuhan Yesus Kristus, ampa Tonduy Na Pansing. Pargogohi ma ham mangkagoluhkon hatani ampa manaluhon dosa. Amin. Hata ni Naibata na gabe podah hubani Kristal Anora Emanuela Bintang Girsang. Kiranya Tuhan tetap menunjukkan hatimu kepada kasih Allah dan kepada ketabahan Kristus. 2 Tesalonika 3 ayat 5. Amin. Jalo ma pasu-pasu bani Tuhan Naibata Bapa, pakon Anakni Tuhan Yesus Kristus ampa Tonduy Na Pansing, pargogohi ma ham mangkagoluhkon hatani ampa manaluhon dosa. Amin. Hata ni Naibata na gabe podah hubani Grace Patricia Daman, bertolong-tolonglah menanggung bebanmu, demikianlah kamu memenuhi hukum Kristus. Galatia 6 ayat 2. Amin. Jalo ma pasu-pasu bani Tuhan Naibata Bapa, pakon Anakni Tuhan Yesus Kristus ampa Tonduy Na Pansing. Pargogohi ma ham mangkagoluhkon hatani ampa manaluhon dosa. Amin. Hata ni Naibata na gabe podah hubani Gracia Septi Angelina Damani. Segala perkara dapat kutanggung di dalam Dia yang memberi kekuatan kepadaku. Filipi 4 ayat 13. Amin. Amin. Hata ni Naibata na gabe podah hubani Kaila Christine Nuntu. Besarlah ketentraman pada orang-orang yang mencintai Taurat-Mu, tidak ada batu sandungan bagi mereka. Mazmur 119 ayat 165. Amin. Jalo ma pasu-pasu bani Naibata Bapa, pakon Anakni Tuhan Yesus Kristus ampa Tonduy Na Pansing. Pargogohi ma ham mangkagoluhkon hatani ampa manaluhon dosa. Amin. Hata ni Naibata na gabe podah hubani Kimberly Lovis K. Abigail. Tetapi Tuhan adalah setia. Ia akan menguatkan hatimu dan memelihara kamu terhadap yang jahat. 2 Tesalonika 3 ayat 3. Amin. Jalo pasu-pasu bani Tuhan yang berbahagia, Yesus Kristus ampa Tonduy Na Pansing. Pargogohi ma ham marhitei domu hatani ampa marhitei dosa. Amin. Hata ni Naibata na gabe podah hubani Lionel Lubert Marganda Saragih. Hendaklah kamu dalam hidupmu bersama menaruh pikiran dan perasaan yang terdapat juga dalam Kristus Yesus. Filipi 2 ayat 5. Amin. Jalo pasu-pasu bani Tuhan Naibata, pakon Anak Tuhan Yesus Kristus ampa Tonduy Na Pansing. Pargogohi ma ham marhitei domu hatani ampa marhitei dosa. Amin. Hata ni Naibata na gabe podah hubani Maria Yuanita Purba. Tetapi biarlah keadilan bergulung-gulung seperti air dan kebenaran seperti sungai yang selalu mengalir. Amos 5 ayat 24. Amin. Jalo pasu-pasu bani Tuhan Naibata, pakon Anak Tuhan Yesus Kristus ampa Tonduy Na Pansing. Pargogohi ma ham marhitei domu hatani ampa marhitei dosa. Amin. Hata ni Naibata na gabe podah hubani Nathan Leonard Saragih. Marilah kita teguh berpegang pada pengakuan tentang pengharapan kita, sebab Ia yang menjanjikannya setia. Ibrani 10 ayat 23. Amin. Jalo pasu-pasu bani Tuhan Naibata, pakon Anak Tuhan Yesus Kristus ampa Tonduy Na Pansing. Pargogohi ma ham marhitei domu hatani ampa marhitei dosa. Amin. Hata ni Naibata na gabe podah hubani Rafael Carlos Radianto Saragih. Tetapi harta ini kami punyai dalam bejana tanah liat, supaya nyata bahwa kekuatan yang melimpah-limpah itu berasal dari Allah, bukan dari diri kami sendiri. 2 Korintus 4 ayat 7. Amin. Jalo ham pasu-pasu bani Tuhan Naibata, pakon Anak Tuhan Yesus Kristus ampa Tonduy Na Pansing. Pargogohi ma ham marhitei domu hatani ampa marhitei dosa. Amin. Hata ni Naibata na gabe podah hubani Sean Nok Saragih. Kasihilah Tuhan Allahmu dengan segenap hatimu, dan dengan segenap jiwamu, dan dengan segenap kekuatanmu. Ulangan 6 ayat 5. Amin. Jalo pasu-pasu bani Tuhan Naibata, pakon Anak Tuhan Yesus Kristus ampa Tonduy Na Pansing. Pargogohi ma ham marhitei domu hatani ampa marhitei dosa. Amin. Hata ni Naibata na gabe podah hubani Serina Olafrista Nuru. Demikianlah hendaknya terangmu bercahaya di depan orang, supaya mereka melihat perbuatanmu yang baik dan memuliakan Bapamu yang di sorga. Matius 5 ayat 16. Amin. Amin. Hata ni Naibata na gabe podah hubani si Alomita Lucia Natasha Damanik. Sebab itu marilah kita mengejar apa yang mendatangkan damai sejahtera dan yang berguna untuk membangun. Roma 14 ayat 19. Amin. Jalo ma pasu-pasu ni Tuhan Naibata. Anak Tuhan Yesus Kristus ampa Tonduy Napansing, pargogohi ma ampa ampa manaruhon dosa. Amin. Mandoding hita humbani Haleluya nomor 102 ayat 1 pakon 2, Ham tongtong ihuthononku. Ayat 2. Nasiam na hinarga ni Naibata, harga tumang do nasiam itobus. Halani ai pasangap nasiam ma Naibata marhitei goluh nasiam. ParorotonNi do nasiam mantaluhon sagala pangagou, asal ma totap nasiam marhaporsayaon hubani Naibata. Domma gabe hasoman sapanganan nasiam bani parpadanan na pansing in, anjaha parrupei ma nasiam bani hagoluhan na sadokah ni dokah. Gabe anggota sidi ma nasiam i kuria on, janah masuk hubani seksi na maposo GKPS. Martonggo. Ham Bapa nami na i nagori atas, sai maridop ni uhur ma Ham mangidah sidea on, na dob niondoskon hubam. Sai parorot Ham ma sidea marhitei Tonduy Napansing. Sai patotap Ham ma sidea bani padan na dob niakuhon i nongkan. Sai papansing Ham ma sidea ibagas hataMu, ase taridah haporsayaon sidea hunjon hujanan marhitei pangabak na madear. Pargogohi janah pamonang Ham ma sidea manaksihon pakon pasangapkon Ham bani goluh. Ibagas Jesus Kristus Tuhan nami. Amin. Domu bani na dob manaksihon haporsayaon sidea on, ase martama hujon pimpinan Majelis Jemaat GKPS Depok, mangondoskon sidea hubani seksi na maposo i kuria on. Agak rapat. Salom banta ganupan. Bani sadari on, bani ibadah Minggu on malas tumang do uhurta, boi saksihon hita 15 niombahta, domu manaksihon haporsayaon, anjaha tarpuji ma Tuhan bani pasu-pasu pakon ni holongni, boi niombahta manaksihon haporsayaon bani sadari on. Halani ai, hubani nasiam orang tua, padaskon hanami selamat hubani nasiam, na dob ihorjahon nasiam janji nasiam sanggah mamboan sidea manjalo pandidion na pansing. Janah totap tonggohon hita sidea ibagas haganupan pardalanan ni goluhni, ase boi sidea gabe saksi i tongah-tongah ni pargoluhon ni sidea, boi saksi ni Tuhan. Padaskon hanami homa terima kasih bani ganupan kuria, terlebih hubani haganupan tim pengajar, tim katekisasi, na dob ambil bagian bani haganupan proses belajar mengajar bani tahun ajaran 2025-2026. Sada na sihol ipadaskon hanami hubanta ganupan, 31 halak sidea na mandaftar bani kelas katekisasi tahun ajaran 2025-2026, 31 halak do homa tamat menyelesaikan pelajaran ibagas GKPS. Karena itu kita berikan aplaus buat Tuhan, karena ini menjadi angkatan pertama jumlah yang mendaftar dengan jumlah yang selesai kelas katekisasi sama. Kepada anak-anak kami, selamat kepada kalian ber-15 hari ini. Dan seperti disampaikan oleh Bapak Pendeta tadi, kalian sudah menjadi anggota sidi GKPS sesuai dengan tata laksana gereja GKPS. Karena itu, selamat menjadi saksi Kristus. Tetaplah mengandalkan Tuhan, dan apa yang menjadi ayat yang disampaikan Tuhan melalui hamba-Nya pada hari ini, biarlah itu juga terus menjadi dasar kalian untuk terus mengandalkan Tuhan dalam kehidupan. Karena itu, gereja hari ini ingin menyampaikan tanda kasih buat kalian. Perjalanan hidup orang Kristen, perjalanan hidup kita sama seperti mengarungi samudra. Tidak ada samudra tanpa gelombang. Tidak ada perjalanan hidup tanpa ada tantangan. Tidak ada perjalanan hidup dalam proses kalian sekolah, kuliah, bahkan nanti sepanjang hidup kalian tanpa ada tantangan. Tapi ketika kita mengandalkan Tuhan, kita akan melihat semakin besar tantangan, Tuhan memberi kekuatan lebih dari tantangan itu sendiri, asal firman Tuhan menjadi dasar kita. Paulus mengatakan kepada Timotius, "Jangan seorang pun menganggap engkau rendah karena engkau muda. Jadilah teladan dalam perkataan, perbuatan, dan tingkah lakumu." Paulus juga mengatakan kepada Timotius, "Janganlah jauhi ibadah-ibadah, karena lewat ibadahlah kita boleh bertumbuh di dalam firman Tuhan." Halani ai, ase padas hita ma lobei tanda kasih hubani sidea, menghadap, anak-anak kami menghadap kepada jemaat. Satu barisan. untuk foto bersama, idilo hanami ma tim katekisasi pakon tim pengajar ase hu lobei on hita untuk foto bersama, untuk saya boleh masuk kami. Tim katekisasi, sintua menangan Kirsan. Tim pengajar pe termasuk do Inang Pendeta Mercy. Oke, standby. Tiga, dua. Tiga, dua. Tahan. Tiga, dua. Tiga, dua. Tiga, dua. Terima kasih ma, idilo hanami ma pengurus seksi na maposo pakon pembimbing seksi na maposo. Anak-anak kami untuk menghadap ke altar kembali ya, anak-anak. Hubani nasiam pengurus seksi na maposo GKPS Depok pakon pembimbing, songon na ibotoh hita, songon na ipadas ni Bapak Pandita nongkan, sesuai bani aturan di Gereja Kristen Protestan Simalungun, mulai sadari on diserahkon hanami ma 15 halak anggota na maposo na baru, na dob manaksihon bani sadari on. Pangarapan nami majelis jemaat hubani nasiam, ase urupi nasiam, sadia ibagas pertumbuhan, terlebih ibagas haporsayaonni marhitei kegiatan-kegiatan ni na maposo, laho padohothon sadia roh hubani Tuhan in ibagas pengenalan yang benar. Halani ai, ulang marnaloja nasiam mambimbing sadia. Kelas angkat sidi on, umur ni sadia sangat bervariasi. Karena itu kami juga mengharapkan mereka tidak ada satu pun yang tidak akan aktif dalam kegiatan na maposo dengan berbagai latar belakang mereka, karena pengurus seksi na maposo dapat memfasilitasi sesuai dengan latar belakang mereka. Jadi, ioloskon hanami ma sadia hubani nasiam pengurus na maposo. Ya, shalom hubanta haganupan. Puji dan syukur kita panjatkan kehadirat Tuhan kita Yesus Kristus karena pada hari ini kita telah mengadakan angkat sidi untuk teman-teman kami, adik-adik kami 15 orang ini. Kami mengucapkan selamat datang, kami pengurus na maposo GKPS Depok mengucapkan selamat datang, selamat bergabung adik-adik teman-teman di keluarga besar na maposo GKPS Depok. Kiranya kami berharap di na maposo GKPS Depok ini bisa menjadi tempat, rumah, wadah teman-teman untuk bisa mengembangkan kreativitas teman-teman, baik itu di bidang olahraga, di bidang kesenian, apapun di bidangnya nanti. Kami juga mengucapkan terima kasih kepada orang tua kami yang sudah mengantarkan adik-adik kami, teman-teman kami ke dalam seksi selanjutnya, yaitu seksi na maposo. Mohon bantuan dan dukungannya, kiranya adik-adik ini bisa dapat melayani bersama-sama dengan kami. Sekali lagi, selamat bergabung adik-adik, selamat bergabung di na maposo GKPS Depok. Tuhan Yesus memberkati. Shalom hubanta haganupan. Kepada adik-adik kami, anak-anak kami, anggota sidi, sampai Bapak Pendeta. Selamat kami sampaikan telah menjadi anggota sidi di GKPS sekaligus menjadi anggota na maposo GKPS Depok. Itu yang pertama. Yang kedua, kami mengingatkan kepada kita adik-adik, begitu juga orang tua, berdasarkan tata kerja dan tata laksana GKPS, diisyaratkan anggota na maposo ambil bagian dan berpartisipasi dalam pelayanan. Tentunya harapan kita dalam berpartisipasi sekecil apa pun, harapan kita iman semakin bertumbuh, talenta semakin berkembang, seperti disampaikan tadi ketua na maposo, begitu juga dengan pertumbuhan karakter. Itulah harapan kita. Begitu juga kepada kita orang tua, supaya mendorong harapan kita dengan bergabungnya mengikuti pelayanan di GKPS Depok, semakin bertumbuh iman anak-anak kita. Sekali lagi kami sampaikan, selamat menjadi anggota sidi GKPS sekaligus menjadi anggota na maposo GKPS Depok. Terima kasih. Tiga, dua, tiga, dua, empat. Tiga, dua, satu. Tiga, dua, satu. Oke. Sonai ma acara khusus banta, sonari tangar hita ma kesaksian pujian na sihol ipadas niombahta bani manaksihon bani sadari on. Bapa inang na maposo, mandoding ma hita bani Haleluya nomor 348, ayat 1 pakon 3, sauhur sapanriah ma. Ayat 3. Salom janah horas ma hubanta haganupan. Tontu malas ma uhurta tene sadari on ibere panorang banta, ai ma laho beribadah, terlebih sadari on ipamasa do angkat sidi bani 15 niombahta. Halani ai, ibagas gok malas ni uhur, majelis pakon jemaat mangkatahon selamat beribadah, selamat berbakti ma hubanta haganupan. Secara khusus, barangkali selain keluarga yang angkat sidi ya, baru pertama sekali beribadah di GKPS Depok, kami mohon untuk berdiri di tempat untuk memperkenalkan diri dan tujuan datang ke Depok. Multimedia di Ya, kami mohon untuk memperkenalkan diri, nama, gereja asal, dan tujuan di Depok. Ya, selamat pagi, teman. Anggo temanku Abraham Sinurat, huta Haranggaol, jadi anakni ijon, inan na laho sikolah, mambuat S2, SMP, jadi SMP lagi ijon sikolah, ai ma tujuan nami terlebih ijon, jadi alani pada ijon, ijon mana kuliah, ya. Oh ya, ya, selamat datang. Dan belum na perlu iurupi, boi iurupi nasiam kami sendiri atau salah satu majelis jemaat atau di GKPS Depok. Untuk manusia, terima kasih. Biar Bapak Inang na maposo, bahasa nami merasa na songon pangkaskon tingting ni kuria. Bani Minggu paonomkon dob Trinitatis sadari on, 12 Juli. Bani ibadah GKPI pakon GKPS, pelayan firman ai ma Pendeta Resortta, Pendeta Juniaman Saragi. Kemudian bani ibadah sore, jam 17, pelayan firman ai ma Pendeta Novel Saragih. Na mamberehon bunga altar sadari on, ai ma keluarga Sintua Cintono Saragih, Inang Kurniawati boru Purba hun sektor Kana, pakon ni haganupan orang tua na angkat sidi bani sadari on. Tarpuji ma Tuhan, dear do mardalan haganupan kunjungan diakonia ibagas na saminggu on, janah totap tonggohon hita kurianta ibagas parnoboritan na irawat i rumah sakit, age sonai ibagas na pemulihan, na irawat i rumah sakit, ai ma Inang Sintua calon Okvalianti boru Purba, Samaria, di Rumah Sakit HGA Depok, kemudian anak sekolah minggu Edgar Welhare Manuel Harapan Saragih, sektor Samaria, di RSUD Tugu. Barita pusok ni uhur roh humbani keluarga Sintua Emeritus Wasliman Purba, sektor Kapernaum, bani parujung goluh ni bapa simatua, ai ma Bapa Saur Mulia Haloho. Haganupan hita marpusok ni uhur do bani parujung goluh ni niombahta anak sekolah minggu Judio Purba. Ai ma niombah ni keluarga Juan Purba, inang boru Sumbayak, hun sektor Emmaus, janah keluargata on sonari masih di Sanggar nuan. Barita pusok ni uhur roh humbani keluarga Sintua Palhe Satriandi Saragih, inang Samas calon Priska Purba, sonai do pakon Bapa Friadi Purba, inang Sri Suryani Saragih, pakon Franky Purba, inang Nofriani Sipayung, hun sektor Jeriko, bani parujung goluh ni orang tua, pakon bapa simatua, na margoran Sintua Emeritus Rahoji Purba. Sihol iadongkon do ai ma baptisan kudus. Rencana baptisan kudus bani ari Minggu tanggal 2, na mendaftar domma adong sada keluarga, ai ma niombah ni Bapak Ferdinand Royandi Purba, inang Anissa boru Sumbayak, sektor Pilipi. Goran-goran na manaksihon haporsayaon sadari on, domma adong ibagas warta jemaatta. Kemudian sihol ipamasa do ai ma marpadan marhajabuan, niombah ni kuria, ai ma Teresia Magdalena boru Saragih, niombah ni keluarga Juli Saragih, inang Sintua Mangadu Triwati boru Hutagaol, kurianta, pakon Koman Cornelius Siahaan, niombah ni Bapa Sintua Robert Siahaan, inang Junika Silitonga, hun HKBP Poserna. Rencana marpadan sihol iadongkon bani ari Sabtu tanggal 1 Agustus. Hubanta calon sintua, calon syamas, bani ari Kamis on, pembinata na mangajari ai ma pendeta resort, termasuk ni jam 10 siang. Hubanta seksi bapa, PA seksi bapa, na itunda bani minggu na salpu, sihol iadongkon bani ari Sabtu tanggal 18, termasuk ni jam 13, tuan rumah tetap sektor Betsaida pakon sektor Samaria. Nasiam seksi inang, PA nasiam bani ari Selasa, mangajari ai ma Pendeta Juniati Saragih. Tarpuji ma Tuhan, niombahta anak sekolah minggu resort, na mandihuti Pesparawi tingkat sinode, peroleh juara 3, baik kategori Bible Storytelling pakon vokal group. Selamat ma hubani niombahta haganupan. Terpuji ma Tuhan, sintua pakon calon sintua na domma melaksanakan partonggoan parjumatanganan na patoluhon. Domma adong 23 kelompok sintua humbani 58 na patut mangadongkon partonggoan parjumatanganan na patoluhon bani taun on. Banta majelis parhorja, sermonta bani ari Selasa, goran-goran na marbagian bani sermonta, boi itorih hita bani warta jemaat. Masuk ma hita bani jadwal partonggoan bani ari Jumat tanggal 17, di sektor Betsaida, partonggoan iadongkon i Gedung Sintua John A. Saragih, na manjabui ai ma keluarga Benyamin Purba, Inangboru Sinulingga, pelayan firman Sintua Damarlain Purba, sektor Emmaus, i rumah ni keluarga Sintua Tony Simanjuntak, Inangboru Gultom, pelayan firman Sintua Indra Saragih, sektor Jeriko, i rumah ni keluarga Sondang Purba, Inang Sintua Calon Kartika Saragih, pelayan firman Sintua Riamso Purba, sektor Kana, i rumah ni keluarga Sintua Jendriaman Tondang, Inangboru Sipayung, pelayan firman Sintua Melan Damanik. Kapernaum, ibaen i lobei ni ruang dua na manjabui keluarga Nyonya Simpson Purba, Inangboru Situmorang, pelayan firman Sintua Junedi Purba. Kolose, i rumah ni keluarga Krisna Sinaga, Inangboru Purba, pelayan firman Pendeta Junianti Saragih. Filipi, i rumah ni keluarga Sintua Calon Karman Purba, Inangboru Tobing, pelayan firman Pendeta Resort. Samaria, i rumah ni keluarga Nyonya Sintua Jamartua Purba, Sintua Rohi Harni Saragih, pelayan firman ai ma Sintua Jondri Dharma Saragih. Majelis dan jemaat mengucapkan selamat ulang tahun, baik itu ulang tahun kelahiran maupun ulang tahun pernikahan, periode 12 sampai dengan 18 Juli 2026. Adong 21 halak kuriata na merayakan ulang tahun kelahiran bani periode on, secara khusus sadari on merayakan ulang tahun ai ma Jeremy Adriel Adera Damanik, Samaria, kemudian sama calon Friska boru Purba, sektor Jeriko, pakon Tristan Rimbun Tondang, sektor Jeriko. Merayakan ulang tahun pernikahan, na parlobei keluarga Jandriahman Saragih, Inang Meirini boru Nainggolan, sektor Betsaida, ulang tahun pernikahan ni sidea tanggal 16, kemudian keluarga Bapak Jan Kondio Sitopu, Inang Rusni Hilderia boru Purba, sektor Filipi, ulang tahun pernikahan ni sidea bani tanggal 17. Parpudi sahali, basaon nami ma rekapitulasi penerimaan dan pengeluaran keuangan periode 5 sampai dengan 11 Juli. Haganupan penerimaan, baik ai pos penerimaan kas jemaat, pakon ni penerimaan non kas jemaat, 43.590.000 rupiah. Pengeluaran ai ma 29.840.000 rupiah. Sonai ma tingting ni kuria ibagas minggu on, tong balik posi tingting, ase ibahon PPAK. Salom ma hubanta haganupan. Martonggo ma hita. Ham Tuhan Naibata, Bapa nami na i nagori atas, tarima kasih, puji-pujian sombah nami hu Bamu Tuhan, halani idop pakon holong-Mu na banggal in, ibagas na sehat jorgit do hanami haganupan, tarlobih ma hanami na boi hadir bani ibadah parmingguan sadari on. Secara khusus Tuhan, ibagas minggu on, ibere Ham hanami hajorgiton, mambahen boi ihorjahon hanami horja nami, romban hubani harosuh ni uhur-Mu. Age sonai Bapa, pelayanan na dob irencanahon ibagas na saminggu na salpu, Malas uhur janah tarima kasih Tuhan, boi tongon mardalan ibagas na jenges. Bapa ni surga, mardingat hanami hubani anggota ni kuria na nuan ibagas parnaboritan, janah irawat i rumah sakit tongon Tuhan. Ai ma Nyonya Sintua John Ri Saragih inang boru Purba. Age sonai niombah nami, anak sekolah minggu, Edgar Saragih. Bapa, marpasu-pasu Ham bani haganupan upaya ni keluarga. Usaha ni dokter age sonai paramedis ase haganupan in tongon Tuhan mangkorhon hamalumon. Janah boi tongon inang sintua Nyonya John Ri age sonai niombah nami anak sekolah minggu, boi beraktivitas songon na somal. Bapa ni surga, ibagas minggu on adong tongon hanami i kuriamu on ibagas pusok ni uhur halani na domma marujung goluh, ai ma na hinaholongan ni uhur nami. Ai ma Saur Mulia Haloho, bapa simatua ni Bapa Sintua Emeritus Wasliman Purba i Purba Dolok. Age sonai niombah nami, anak sekolah minggu Judeo Purba, ai ma niombah ni Juan Purba inang boru Sumbayak na hun sektor Emaus. Pakon Sintua Emeritus Rahojin Purba, orang tua atap pe simatua ni keluarga. Sintua Palhe Sumbayak inang boru Purba, Priadi Purba inang boru Saragih, age sonai Franky Purba boru Sipayung. Bapa ni surga, na ibotoh hanami janah ihaporsayai hanami, Ham do pangapoh na tarsulur in. Halani ai Bapa, hubamu ondoskon nami haganupan keluarga na hinaholongan nami on, ase Ham tongon na mangapoh sidea, ase marhitehon ni in tongtong sidea boi marondos hubamu, janah martenger ni uhur hubamu bani ari-ari na sihol roh, janah boi sidea podas tarapoh tongon Tuhan. Bapa ni surga, domma tongon mardalan dear, ai ma acara manaksihon haporsayaon hubani 15 niombah ni kuria tongon Tuhan. Bapa, tongtong do hanami mangindo mangelek hubamu, ase tongtong Ham na hadir ibagas uhur pakon pikiran ni haganup, tarlobih ma ai niombah nami na domma manaksihon haporsayaon sadari on. Ase aha na domma iparlajari ibagas na sataun on manipat, boi tongon ihorjahon sidea, ihagoluhkon sidea bani pardalanan ni goluh ni sidea. Adong ope tongon Tuhan piga-piga hasoman ni sidea na sihol manjalo, manaksihon bani minggu-minggu na sihol roh, tongtong hanami marondos hubamu, Ham tongtong na campur tangan hubani niombah nami age sonai haganup keluarga. Bapa ni surga, marhite tingting sadari on, sihol do ipamasa homa bani bulan 8, ai ma parpadanan na mapansing, age sonai na laho pandidion na mapansing hubani niombah ni kuria. Pasu-pasu Ham tongon haganupan keluarga, ase tongon-tongon bani panorang on boi mempersiapkan diri mengikuti pembinaan-pembinaan na marpardomuan bani rencana in haganupan tongon Tuhan. Bapa ni surga, tongkin nari pe sihol ma tongon tangaron nami hatamu na mapansing on na sihol ipadas ni Bapa Pandita nami, Ham tongon na hadir i tongah-tongah nami haganupan, pikiran nami, ase aha na sihol itangar hanami, iparlajari hanami bani sadari on, boi tongon ihagoluhkon hanami bani pardalanan ni goluh nami. On ma tonggo pakon elek nami hubamu Tuhan, na ipadas hanami pitah ibagas goran ni Anakmu, Tuhan Jesus Kristus, sipagoluhkan nami. Amin. Bapa inang hita haganupan, sihol ma itangar hita ai ma hata ni Tuhan marhite ambilan. na ibobanhon Bapa Panditanta, Pandita Resort. Halani ai mandoding ma hita bani Haleluya nomor 376, ayat 1, 3 pakon 4, tarbogei sora ni Tuhanta. Ayat 3. Ayat 4. Dame ni Naibata na mangatasi sagala hauhuron, in ma na manramotkon uhur ampa pingkiran nasiam ibagas Kristus Jesus Tuhanta in. Amin. Hita ganupan na hinargahon Tuhan, hata ni Naibata banta, ambilan banta ibagas sadari on, ai ma tarsurat bani 3 Johannes 1, mamungkah humbani ayat 5 das hubani ayat 8, anggo judul banggal bani bahasa Simalungun pasal partamueion. 3 Johannes 1 ayat 5 das hubani 8, sonon ma hata ni Naibata. Ham na hinaholongan, dear do pambahenanmu in bani hasoman-hasoman ampa bani halak na denggan. Isaksihon sidea do holong ni uhurmu i lobei ni kuria in. Dear ma in anggo ipabingkat ham sidea bani pardalanan sidea, domu hubani rosuh ni Naibata. Ai halani goran in do sidea bingkat, anjaha seng dong ijalo sidea atap aha pe humbani halak sipaibegu-begu. Halani ai, patut do jaloonta halak sisonin, ase hasoman parhorja hita bani hasintongan in. Iya, Bapak Inang, izinkan saya baca dalam bahasa Indonesia. Halani na sakti ma halak on, rada-rada lang marpasir-pasir, marbatu-batu bahasa Simalungun. Demikian dalam bahasa Indonesia. Saudara yang terkasih, engkau bertindak sebagai orang percaya, di mana engkau berbuat segala sesuatu untuk saudara-saudara, sekalipun mereka adalah orang-orang asing. Mereka telah memberi kesaksian di hadapan jemaat tentang kasih-Mu. Baik benar perbuatanmu, jikalau engkau menolong mereka dalam perjalanan mereka, dengan suatu cara yang berkenan kepada Allah. Sebab karena namanya mereka telah berangkat dengan tidak menerima sesuatu pun dari orang-orang yang tidak mengenal Allah. Kita wajib menerima orang-orang yang demikian, supaya kita boleh mengambil bagian dalam pekerjaan mereka untuk kebenaran. Ai ma dasni. Horas ma banta ganupan, benar. Kepada anak kami yang 15 orang, horas. Shalom. Shalom, gimana perasaanmu? Shalom juga. Shalom ya. Oke. Kita akan mendengar dari Tuhan. Topik mingguan kita di minggu ini tentang marsiurupan. Nah, saling menolong. Ini yang mau kita bahas hari ini. Karena memang di tongah-tongah ni kondisita sonari, dunia kita sekarang yang makin egois. Dunia kita sekarang yang makin individualis. Hape bagas minggu on, kita mau diingatkan kembali untuk bisa saling menolong. Saling menolong. Apalagi duniata i luar an sudah ada budaya apa? Bodo amat. Bodo amat lah. Anggo singkat ai, bodo. Bodo amat. Tetap ya. Ya memang itu terjadi sekarang. Anak-anak kita juga banyak seperti itu. Nasiam na 15 halak bisa juga mengalami seperti itu. Memang bodo amat, memang gua pikirin. Bodo amat, bodo amat, dan bodo amat. Sehingga memang bisa membuat tergerus itu yang namanya saling menolong, marsiurupan. Age mungkin terkadang anggo goran ni arisanta, arisan marsiurupan saompung. Tongon do marsiurupan, STM tolong menolong. Seperti itu mau, tolong menolong, tolong menolong. Saling memakan. Begitu hebatnya istilah-istilah ai, tapi naha do sonari hita mangidah ai dope na. Masih kah pesan untuk marsiurupan on hidup di tengah-tengah persekutuan kita? Masihkah saling tolong menolong marsiurupan on tongon-tongon lahir dari iman percaya kita? Halani memang banyak orang sibuk kejar dunia ini, mengejar prestasi, mengejar harta, mengejar karir, sehingga lupa untuk peduli bani hasoman. Kepedulian makin-makin berkurang bani panorang on, karena semua orang sibuk untuk diri sendiri, makin egois dan makin individualis. Age pe Bapa Inang, secara budaya kita adalah orang yang, age anak Indonesia, ya memang pribadi yang suka menolong, tolong menolong, gotong royong, marsialapari, itu di hutanta nilai-nilai ai adong do mulai sapari. Tapi adong dope nilai-nilai ai sampai sonari. Artinya, humbani nilai-nilai falsafah orang Batak saja, kita tahu memang orang Batak itu partamuei habis. Dari falsafah orang Batak saja kita tahu memang orang Batak itu memang benar-benar suka menolong, suka membantu, suka untuk bertamu, manamui halak, memberi yang terbaik kepada siapa pun yang datang ke kampungnya, bahkan ke rumahnya. Apalagi nanti ke pestanya. Nah, mari kita lihat ada empat falsafah orang Batak. Anak-anak kan nanti boleh di-searching ya. Ini memang bahasa Toba memang, tapi falsafahnya itu luar biasa sekali. Kita tahu semuanya itu. Mari kita lihat falsafah orang Batak, bagaimana orang Batak itu begitu menghargai nilai-nilai partamueon, nilai-nilai menerima tamu, begitu luar biasa terbuka laho manjalo haganupan jolma. Paramak na so balunon. Paramak na so balunon artinya tikarnya itu nggak pernah digulung. Makanya kalau adik-adik sempat pulang ke kampung, lihat di kampung kita yang paling pedalaman, memang tikar-tikar di rumah opung kita jarang digulung. Karena orang berganti-ganti, berganti-ganti tamu. Ada na martutu pe ai, ada na manggosip pe ai, pokoknya selalu ada tamunya. Iya. Age cerita gitu, mari kita balik ke kampung. Dan itu benar adanya. Paramak na so balunon, nggak pernah digulung itu amaknya tikarnya. Baru partataring na so ra mintok. Tataring itu, apalah itu, itulah tahu bahasa Indonesia ini lupa aku. Tempat masakan. Nah, sekarang tempat masang, nggak bisa orang masang di apa, hana masang. Tahu begitu, tapi kita tahu orang Kudus umat tataring nyengklong nggak pernah hidup terus. Partataring na so ra mintop. Kenapa? Karena selalu dia masak air, masak apa segala macam. Karena tamunya selalu berganti. Age laho nasiam mulak hu huta, bara api itu selalu ada, nggak pernah mati. Au ringan di rumah dia pun nasional. Lang ongga membuat korek kalau pagarahon api huta. Halani aha? Bara api pasti ada terus. Itu falsafah yang kedua. Falsafah na patoluhon, parsangkalan na so ra mahiam. Sangkalannya itu nggak pernah kering. Talanan nggak pernah kering. Halani aha? Dipakai terus manggagati. Manggagati tetap aha pe ai, mungkin ayam, mungkin B2, B3, B4, atau apa pun itu. Parsangkalan na so ra mahiam, nggak pernah kering itu. Jadi na parpudi, parbaju bolon. Itu nggak secara harafiah, ya, secara harafiah. Mari kita tanggapi secara harafiah. Bal bahulnya itu bolon, besar. Nggak pernah kosong itu bal bahulnya. Karena memang na opat istilah ho, dari sisi antropologi melihat inilah nilai yang luar biasa bagi orang Batak dalam arti menerima tamu. Nah, sonari hita anggo roh tamu rumah. Jarang sangkalan, ya kan? Nggak ada lagi sangkalan. Besok nama harga rumah. Nah, kadang Grab, Gojek itu sekarang. Tapi apa pun itu, nilai-nilai itu lah mengajar orang Batak bahwa memang kita adalah pribadi yang memang suka bertamu, suka menolong, suka marsiurupan i tongah-tongah ni goluh on. Agak memang agak terbalik dengan kita, dibanding kita Simalungun, agak berbeda memang budayanya. Anggo hita lebih kepada ada prasangka-prasangka curiga, anggo adong na mambere sesuatu hubanta. Itu memang nggak tahu kenapa budaya seperti itu di kita, tapi sadari on, apa laku biaya. Adong na mambere jago, adong na mambere gas, nggak ada masalah itu. Hinan do ai, mabiar di satto, ini ukurannya. Tahu satto kan? Sambal tauco. Banyak di Siantar itu. Nah, Bapak, hari ini kita mau belajar dari seorang yang bernama Gayus. Alamat surat ini, surat Yohanes. Bukan Gayus Tambunan. Nah, menilap songon, nggak tahu jam apa sekarang, jam Pidsus ya? Sekarang masih jam 11 soalnya. Belum jam Pidsus. Iya. Belajar dari Gayus. Artinya, Gayus artinya sukacita, Gayus artinya bergembira. Seorang Gayus, anggo bani panorang teks tahun disuratkan, belum ada Red Door seperti sekarang ini. Sebenarnya kan pengalaman sudah ada Red Door yang gampang-gampang murah-murah kan. Belum ada OYO, lalu dong OYO. Belum ada BMW. Jadi ketika ada orang penginjil-penginjil yang mau ke satu kota, ke satu desa, dia harus menginap di rumah-rumah jemaat. Di rumah-rumah jemaat. Nah, salah satunya adalah Gayus. Nah, begitu luar biasa terkenal akan kasih dan keramahannya. Sadari terkenal akan kasih dan keramahannya. Dia membuka rumahnya, menyediakan makanan, memberi tempat istirahat, dan memberikan biaya perjalanan kepada penginjil yang datang menginap di rumahnya. Ai ma Gayus. Kalau kita lanjutkan nats kita ini, ada juga yang bernama Diotrefes di sana yang menolak para pelayan itu sendiri. Bahkan melarang orang untuk membantu para penginjil yang ada di sana. Itu abaikan itu, nggak sampai kita ke sana karena memang nggak perlu kita seperti Diotrefes. Kita mau seperti Gayus hari ini yang memang benar-benar begitu luar biasa sampai Yohanes mengatakan, "Engkau sangat setia, bahkan menolong orang asing yang tidak kenal sekalipun." Ai ma si Gayus, Bapa Inang. Gayus adalah tipe orang yang suka spill bantuan. Nah, anak kami, ini semua berdoa agar kamu bisa menjadi Gayus hari ini. Gayus yang bisa menjadi support system. Itu kotong di perpuluhan. Gayus yang benar-benar Bisa membackup siapapun. Membackup siapapun, bahkan yang tidak dia kenal sekalipun dia backup habis. Itu jadi panggilan buat kita hari ini, Bapa Inang. Kita waktu pardalanan ngolunta bani panorang on. Satu kata, Gayus, istilahnya begini. Ada mau dibantu? Gas. Gak ada komen, gak ada embel-embel apa-apa, bantu saja. Tolong saja, urupi, urupi, dan urupi. Halani on ma memang panggilan hubanta bani panorang on sehari-hari, i tongah-tongah ni dunianta yang membuat yang namanya marsiurupan, yang namanya tolong-menolong. Semoga saya salah, makin menurun. Semoga saya salah. Tapi yang tadi saya sudah tahu, apa yang kita galukan? Adong tiga pandita, saya Pendeta Juniamin Saragih, sudah ada Pendeta Mercy. Nangkin adong memang inang ai lang rapat dengan diri, pandita itu lain. Pendeta Dedi Simarmata. Ija inang masih nanti lang parsahata. Jom dulu PH masih tanda 2 tahun. Nah, on ma istri ni suami nangkin ai. Ya, pas baik. Nah, Pendeta Dedi Simarmata buka Facebook ini viral ini. Iya. Dia orangnya jadi dia mau sekolah di STT, mau kita sekolah dulu dulu. Dia juga. Nah, adong tolu hanami jo, bisa ditanya Bapak Inang. Kami sebagai pendeta selalu menemukan Gayus-Gayus seperti ini, tongah-tongah di pelayanan kami. Dan banyak Gayus-Gayus yang dipakai Tuhan yang memang benar-benar bisa menopang pelayanan. Bisa menopang pelayanan. Bahkan mungkin pengalaman-pengalaman yang banyak pendeta, tidak hanya pendeta Nado Gijon, tapi semua pendeta pernah mengalami bagaimana Gayus-Gayus banyak di jemaat kita. Yang tidak perlu pengakuan, yang tidak perlu harus viral, yang tidak perlu harus ditingting, diwarta dan segala macam. Tapi dia di balik layar membantu pelayanan ini. Saling menolong, sisongon ma homana i perlu hubanta i tongah-tongah ni pargoluhan on, Bapak Inang. Sehingga pertanyaannya, kenapa perlu saling menolong? Masih perlu kita saling menolong? Masih perlu marsiurupan? Nah, ini yang mau kita lihat dalam nas kita ini, Bapak Inang. Ternyata di ayat 5 kita mau melihat bahwa ketika kita saling menolong, itu artinya bukti bahwa iman kita hidup, iman kita bertumbuh. Ai ma perlu. Kenapa kita disuruh untuk saling menolong, marsiurupan? Itu tanda bahwa imanku hidup, imanku bertumbuh. Jadi adik kami yang 15 orang, kalau memang imanmu mau dinyatakan di dunia ini bertumbuh atau hidup, menolong, itulah sebagai tanda bahwa iman itu bekerja. Iman itu bekerja. Yohanes memuji Gayus bukan karena khotbahnya hebat, tapi karena kasih setianya yang luar biasa, menolong banyak orang. Artinya, hubanta ganupan, iman sejati tampak dari tindakan kita. I tongah-tongah ni pargoluhan on. Lang adong be istilah lang aci, enggak aci lagi. Iya dah, urakannya enggak lagi. Enggak cukup ternyata. Bantu. Enggak cukup hanya lipat tangan, buka tangan untuk membantu orang lain. Itu juga yang mau diingatkan bagi kita hari ini. Ase boi, gak hanya asik hanya berdoa lipat tangan, tapi juga sambil buka tangan, urupi halak na legan, buka mata, lihat orang lain untuk bisa menolong mereka dalam kesulitannya. Itulah pelayanan. Pelayanan adalah menolong orang mengatasi masalahnya. Itu definisi pelayanan secara sederhana. Sehari-hari menolong orang mengatasi masalahnya. Sehingga kita harus tolong hape ketika ada orang-orang seperti itu. Bapak Inang, orang bisa lupa, 2 minggu lalu, mungkin orang bisa lupa siapa maramilan di sini. Anggo sukun siapa ada lupa. Kalau ulang sisi pernah ada lupa anggo sukun, sebenarnya salah itu maramilan di sini. Pasti dia lupa. Tapi tidak ada seorang pun yang pernah lupa siapa yang menolong dia waktu dia terpuruk. Tidak ada seorang pun yang lupa siapa yang menolong dia waktu tumpul haganupan usahanya. Dia tidak akan lupa itu. Na manogu ia sanggah ia jatuh, orang tidak akan pernah lupa itu. Sehari-hari, na mamboan doding, parambilan, paragen, orang bisa lupa. Tapi tindakan imanmu menolong orang lain sebagai iman yang aktif, patandahon bahwa imanku hidup dan bertumbuh. Ai na perlu. Jadi mari saling menolong, karena menolong adalah tanda bahwa imanku bekerja dan menolong tanpa sekat, orang asing sekalipun. Na paduahon, ayat 6, kenapa kita harus saling menolong? Karena di ayat 6, karena saling menolong itu bisa menjadi kesaksian bagi orang lain, kesaksian bagi dunia, kesaksian bagi jemaat, Bapak Ibu. Nah, hita sonari ase boi marsiurupan untuk saling menolong, menolong tonga-tonga ni goluh on. Orang yang ditolong Gayus itu yang cerita tentang Gayus. Tidak, tidak, Bapak Inang. Orang tidak cerita tentang besarnya rumahnya si Gayus. Orang tidak cerita berapa banyak mobilnya si Gayus. Orang tidak cerita betapa hebatnya pakaian-pakaian Gayus, merek-merek yang luar biasa. Orang nggak cerita itu. Yang diceritakan orang tentang Gayus adalah kasihnya yang luar biasa. Love is kind. Siapa tadi itu Love is kind? Luar biasa berarti kan? Namanya Kimberly Love is kind. Jadi selamat ya Kimberly Love is kind. Karena memang Gayus juga ya love is kind. Dan yang lain puji yang lain hanya karena kasihnya, bukan karena jabatannya, bukan karena kehebatannya, bukan karena pelayanannya. Memang dia waktu itu adalah pimpinan jemaat ketika itu. Tapi bukan karena itu, tapi hanya karena apa? Tindakan imannya yang menolong setiap orang. Jadi, aha na bagi kita Bapak Inang itu bisa menjadi kesaksian bagi orang lain. Aku akan bersaksi. Pasti. Ketika ada orang membantu kita di tengah kesulitan. Nah, betul. Kenapa kita harus menolong? Marsiurupan tonga-tonga ni goluh on. Domu bani ambilanta panorang on, topi mingguanta saling menolong marsiurupan. Di ayat 8, ternyata di ayat 8 kita diingatkan kembali bahwa ketika kita menolong itu sama dengan kita sedang ambil bagian dalam pekerjaan Allah. Ambil bagian dalam pekerjaan Allah agar kita bisa menjadi teman sekerja Allah. Sunergeo dalam bahasa Yunani, bersinergi. Di tonga-tonga ni pelayanan on. Bapak Inang, anak-anak kami juga, nggak semua kita bisa jadi pengkhotbah. Nggak semua kita bisa jadi pendeta. Nggak semua kita bisa jadi ketua, jadi syamas, atau ketua seksi atau apapun. Tapi semua kita bisa menolong orang lain. Semua kita bisa mengulurkan tangan untuk membantu orang lain. Itu artinya apa? Kita sedang mengerjakan pekerjaan Allah. Ia pala marguru pe hita, ningon jadi pandita haganupan, ningon jadi sintua haganupan, syamas haganupan, enggak. Lang be hape. Karena dengan aku mengurupi halak na legan, jangan-jangan itu pelayanan yang lebih hebat, luar biasa dibandingkan kami yang sudah sintua syamas majelis ini. Ai mungkin boi mengingatkan kita, Bapak Inang, tonga-tonga ni mingguanta bani panorang on. Ternyata aku bisa ambil bagian dari pekerjaan Allah. Dengan apa? Menolong, mengurupi halak na legan. Sehingga marilah saling menolong. Mari saling menolong. Dan yang menjadi perenungan kepada kita minggu ini atau minggu ke depan, seminggu ke depan, siapalah yang mau kutolong di minggu ini ya? Ise ma. Mudah-mudahan termasuk yang lipat rumah. Dan tolong dah, kan sudah dengar firman Tuhan. Iya, jangan dipakai juga. Kan dah firman Tuhan hari ini, tolong dah pinjam 100. Tapi siapa yang bisa kubantu minggu ini? Domu bani minggu atau kita diingatkan untuk menjadi Gayus-Gayus hari ini. Agar dalam menolong orang lain juga seperti nama Gayus, bersukacita dan bergembira. Na paduahon, bagaimana sekarang rumahku ya? Apakah bisa menjadi berkat bagi orang lain seperti rumah Gayus? Orang nyaman di rumah. Sudahkah rumahku bisa menjadi berkat? Atau justru menjadi sesuatu yang dihindari orang? Nah, cuma nyamankah orang di rumah kita? Enakkah orang di rumah kita? Atau jangan-jangan simatuanta pe lang nyaman i rumah. Iya, edanta pe lang nyaman i rumah. Laenta pe lang nyaman i rumah. Karena apa? Kita bayangkan ketika ada orang yang bertamu ke rumah kita, aduh memang dah sadari dua hari, oh, masih enak sekali. Yo. Rap morun dope ai sadari dua hari, apalagi pakon eda bercerita. Patolu arihon mulai ma prangkung, prangkung ni ahon haganupan. Mulai ma deh, beli dulu ini, mulai ma karas-karas. Tapi binoto huja sahatnya, tapi binoto huja arahnya. Nah, bagaimana mungkin rumah kita bisa menjadi berkat? Gayus. Bahkan orang yang tidak dia kenal sekalipun, dia tetap bergembira, songon orangnya, dan bersukacita untuk memberikan yang terbaik. Nah, patoluhon, mari bertanya dalam hati, domba itu 5 tahun, Tuhan, apakah saya punya tangan yang suka menolong atau tangan yang bagaimana? Galatia 6 ayat 2, bertolong-tolong. Karena sebenarnya kita sedang menjalankan perintah itu. Halani ai, selamat untuk menjadi penolong bagi yang lain. Kepada anak kami selamat, jadilah menjadi gayus-gayus hari ini, persis di atas nats kita ini, luar biasa, pas di atasnya, ayat 4. Bagiku tidak ada sukacita yang lebih besar daripada mendengar bahwa anak-anakku hidup dalam kebenaran. Persis di atasnya. Dan salah satu itu adalah bagaimana tindakan imanmu bisa menolong orang lain, mengurupi halak na legan. Kita berdoa. Bapa di surga, tarima kasih ma sombah nami Bamu Tuhan. Domma ijalo hanami hatamu bani panorang on na paingatkon hanami. Ase boi tongon hanami Tuhan marsiurupan i tongah-tongah ni pardalanan ni goluh nami. Belajar dari Gayus dan meneladani Gayus. Boi ia Tuhan manamui bahkan orang asing sekalipun. Ase Bapa sebagai gereja, sebagai orang percaya, in ma namin homa na sihol pataridahkon hanami tongah-tongah ni pardalanan ni goluh on. Ase gabe pribadi na betul-betul ma hanami Tuhan boi pataridahkon kasih dan keramahtamahan kepada siapapun, sehingga Bapa haganupan jolma bisa merasakan kasih Tuhan i tongah-tongah ni pargoluhan nami. Tarima kasih Tuhan, ibagas Jesus Kristus jalo Ham tonggo nami. Amin. Paima iondoskon hita galanganta, tangkah hita ma lobei hata ni Naibata na gabe onjolan banta laho manggalang. Ai ma na tarsurat bani Psalmen 50 ayat 14, galangkon ma banggal ni uhur bani Naibata anjaha galari ma bagah-bagahmu bani Sitinggi. Sonari ondoskon hita ma galang. Iring margalang-galangan, mandoding hita humbani lagu rohani Simalungun, Horas Tenger. Kita humbani ayat 1. Depok. Martonggo hita mangondoskon galanganta hubani Tuhan Naibata. Ham Tuhan Naibata Bapa nami, pardialayak tena na hujahu nami. Tarima kasih ma hatahonon nami hubamu halani tongtong do ipasu-pasu Ham goluh nami. Domma ihasomani Ham hanami janah ipasu-pasu Ham horja nami das hubani sadari on. Sonari ibagas malas ni uhur roh do hanami mangondoskon buah ni horja na dob pinasu-pasuMu in, gabe galangan hatarimakasihon pakon puji-pujian nami hubamu. On pe sai jalo Ham ma galangan nami on, bahen hasangapon ni goranMu janah mambahen lambin marhatarindahan harajaonMu i dunia on. Ibagas goran ni AnakMu Jesus Kristus Tuhan nami, jalo Ham ma tonggo nami on. Amin. Marhitei diatei tupa roh do ahu Tuhan. Ham Bapa nami na i nagori atas, sai na papansing ma goranMu, sai roh ma harajaonMu, sai saut ma harosuh ni uhurMu i nagori tongah on songon na i nagori atas. Bere Ham ma bannami sadari on hagoluhan ari-ari. Sasap Ham ma dosa nami songon panasap nami bani dosa ni hasoman na mardosa dompak hanami. Ulang hanami bobai Ham hu parlajouan, paluah Ham ma hanami humbani pangabun. Laho ma nasiam, janah totap ma nasiam ulang hubah-hubah. Anjaha lambin surung ma ibagas horja ni Tuhan in. Ai ibotoh nasiam, sedo na soya halojaon nasiam ibagas Tuhan in. Jalo ham ma pasu-pasu humbani Tuhan Naibata. Ipasu-pasu anjaha iparorot Tuhan Naibata ma ham. Isondangkon Tuhan Naibata ma bohini hubamu janah maidop ma uhurni mangidah ham. Idompakkon Tuhan Naibata ma bohini hubamu, janah ipasorap ma dameini bani tonduymu. Amin. Salom hubanta ganupan. Malas uhurta, domma terpuji ma Tuhan, pardalan-dalan ibadahta bani sadari on. Habis on marsalam holomi do hita. Dob hosai holi langsung ma masuk hita horja bakti na pansing bani nasiam na angkat sidi pakon ni orang tua. Jadi tungki nari petugas na lobei di hampir kiri, baru si ayah sidi yang di bawah, baru mamanya di atas, tangga pertama, bapaknya tangga kedua. Baik, terus, baru masyarakat kita, sonari, dibilang nami ma nasiam niombah holomi, pakon ni petugas, salam hita ma, sempurna selalu kenang na penaya. Anak-anak sebelah sini. Atas dia, atas dia. Orang tua langsung di belakang. Supaya tidak terlalu lama kita untuk menjawab dalam pasti kami. Pintu silakan kasih buka. Agak putih pun masih buka. Si Pak Lukas agak kecil, agak kecil. Anaknya di bawah, mamanya di atas.